Kawan. Oi, a tu, kawan? Awak ka batanyo lai buliah? Tanyolah, kawan. Sajak kawan ketek sampai kini, apo pangalaman paliang buruak yang pernah kawan alami? Oh, yang buruak, kawan, lai bana. Kawan tahu Mobile Legend, nak? Tahulah. Itu rilisnyo 2017 tu. Pas 2017 tu bana, lah main tak tu? Yo, lah hebat kawan tu ah. Lah lamo main. Apo buruaknyo? Tapi sampai kini, epic jo tengok deh, kawan. Sobok tim Myanmar taruih. Tak usah lah kawan main tu kan. Diak. A, Bang? Bang ka batanyo ko ah. Tanyolah, Bang. Apo pangalaman paliang buruak Diak yang pernah dialami? Ado ciek, Bang. Apo tu? Waktu tu nak, Bang, samaso pandemik corona ko jo ah. Wak pai ka pasa, bali galeh amak wak. Awak ka pulang, nampak polisi. Tu? Kecek wak, anu, bagi-bagi sembako ke ko ah. Ruponyo tilang no wak. "Kenapa kamu nggak pakai masker?" kan. Kawan. Hah, yo, kawan. Awak ka batanyo samo kawan ah. A, yo, kawan. Apo se pangalaman buruak yang pernah kawan alami, eh? Pangalaman buruak awak banyak sih, kawan. Tapi, bah, yo, awak pengen carito yang ciek. Tentang apo, kawan? Pendidikan ko sekolah, eh. Baa tu? Apo, bah? Tiok-tiok awak kan, bah, pengen sekolah rancak, nilai rancak. Tu, berprestasi di sekolah, eh. Tu, raso di wak, di sekolah wak lai elok-elok, tugeh lai tu. Pokoknyo elok yang wak lakukan, kawan, eh. Tapi, pas-pas nimo rapor, pas-pas apo lah pokok e, ndak memuaskan juo hasil tu. Ndak memuaskan tu, kadang urang tuo nio tu. Bah, nilai rapor rancak, panggil urang tuo model tu, kawan, eh. Iyolah, pasti tu. Iyo. Tapi kurang sasuai jo harapan wak tu. Acok model tu. Taha mukasuik e tu. Padahal wak lah bausaho kareh. Itu nyo, kawan? Iyo, kawan, itu lah. Oh, berarti emang lah nasib kawan model itu tu. Kawan. Oi. Awak ka batanyo samo kawan kini ah. Apo tu? Apo se pangalaman buruak yang pernah kawan alami, eh? Awak? Iyo. Pangalaman buruak awak banyak, kawan. Tapi, yang salah satunya awak sabuik nak, kawan, nak. Dulu nak, awak ado punyo teman. Teman ko balimo urang. Tu? Dulu awak lah agak lamo jo inyo kawan kan. Susah senang bersama, misalkan nak, tu kalau ndak ado di inyo, ado di awak, kuagiah ka inyo, kalau sadang nyo sadang ado masalah, wak suruah nyo curhat ka wak, wak agiah solusi, wak hibur nyo. Tu katiko nyo sadang indak ado, wak salalu ado untuak nyo. Katiko nyo butuah awak, wak salalu ado. Tu, pas awak butuah inyo, inyo manjauah se dari awak. Tu, malah awak lah yang diino-inonyo. Lah, kadang taibo lo ati awak kan. Uda lah ibo, Bang? Ndak. Uda, iyo. Ndak ado yang ibo. Awak urangnyo harmonis dah. Harmonis. Apo? Harmonis nak. Humoris. Humoris. Terkadang nak, urang humoris tu, nu ndak tahu baa caronyo menghibur dirinyo sendiri tu. Tapi rato-rato, padahal urang humoris ko adalah urang yang paling banyak yang menyimpan luka di dalam hatinyo teh. Sadiah bana, ya. Tunggu lu dah, tunggu lu. Sehingga dia tidak mengerti bahwa dirinya sedang terluka. Ada. Itunyo? Iyo. Ah, iyolah. Makasih, Bang. Kawan. Ah, kawan. Awak ka batanyo, ah. Apo pangalaman paliang buruak yang pernah kawan alami? Ado, kawan. Dulu wak pas duduak-duduak di muko rumah wak, diajaknyo wak dek abang wak. Hari tu pas pulo bulan Ramadan. Diajaknyo wak standing-standing. Tu? Jatuah awak samo inyo kaduonyo. Nyo ndak baa doh. Awak takilik tangan awak. Lutuang awak badarah kaduonyo. Siap tu, babaok awak ka rumah sakik kaduonyo. Nyo ndak baa doh. Tu pulangnyo, awak didukuang ajo lai. Nangih-nangih awak sudah tu. Sudah tu ndak ka awak ulang lai. Trauma kawan tibo tu? Trauma. Oh, berarti itu, kawan. Itu.